Tar dulu. Enak aja. Dengerin kata gue ya. Kalau lu sampai ngeliat si Bita sama Marsha berantem, latihan lu yang sekarang ini bakal gagal. Lu mau? Nggak mau. Ya udah, latihan aja ya. Ya. Biar gue ngeliat. Oke? Udah, ayo cepetan ikut Ati, keburu selesai. Ayo cepetan, cepetan. Jadi dia yang pergi ya? Tadi gue nggak boleh. Ya udah, gue latihan dulu. A I U E O, A I U E O. Mas Devi, Mas Devi. Oh, Mbak, Mendingan Mas Devi jangan deketin Mbak Bita sama Mbak Marsha dulu. Emangnya kenapa? Soalnya Mbak Bita sama Mbak Marsha lagi. Lagi? Lagi. Lagi? Mbak? Lagi apa? Oh, lagi buang ingus. Teh, mau pesen dong. Mie goreng. Mie goreng? Iya. Neng, Apa? eh dia. Gue manggil Neng yang eno, nggak perlu yang jawab. Oh, soalnya saya di rumah juga dipanggil Neng. Eh, lu kenapa sih? Apaan sih? Orang gue nggak kenapa-napa. Ya kalau lu nggak kenapa-napa, ngapain lu ngelah napas sampai kayak gitu? Napas gue biasa aja kok, nggak menghela. Terus siapa dong? Gue. Kenapa sih lo? Dari tadi gue dikacangin, dicuekin mulu. Udah tahu, gue lagi kecewa. Gue ngerasa gagal. Oh, lu gara-gara si Bita ngerayain ulang tahunnya si Devi ya? Iya. Dul, kata mami gue, gagal itu udah biasa. Lu ingat nggak waktu dulu lu belajar jalan? Lu jatuh, lu bangun lagi. Lu jatuh, lu bangun lagi. Terus lu jatuh, nggak bangun-bangun lagi. Kok kenapa ya nggak bangun-bangun? Kan lu belajarnya di lantai 2. Dul, ingat, lu jangan pernah ngerasa sendiri. Masih ada yang gagal. Ada gue, ada Kevin. Perasaan gue nggak pernah gagal deh. Oke, kalau gitu lu sendiri. Sama gue. Marsha. Oke, kali ini gue yang ngalah. Gue yang minta maaf sama Mas Yogi. Nah gitu, gue seneng kalau lo nggak bosi lagi. Itu reject. Wah, beneran mager sama gue. Oke, sekarang lo harus ikutin gue. Ya, ya, ya. Kita mulai latihannya. Cakep. A, A, I, I, U, U, E, E, O, O, A, A, I, I, U, U, E, E, O, O. Ulang lagi. A, I, U, E, O. Cakep. Begitu lo ketemu si Bita, gagap lo bakal hilang. Wah, lancar. Iya. Lagi, lagi, lagi. A, I, U, E, O, A, I, U, E, O, A, I, U, E, O. Terus gimana? Kita kan masih butuh produknya Mas Yogi, best seller soalnya. Ya mau gak mau kita harus ke kantornya. Menurut gue, lo aja, kan bosnya lo. Ya karena gue bosnya, jadi gue mau lo yang kesana. Nggak bisa gitu dong. Lo yang memulai, lo juga yang mengakhiri. So puitis deh lu. Asal tahu ya, itu bukan puitis, tapi kata-kata mutiara. Kata-kata mutiara dari mana? Maaf, Mbak. Kalau saya boleh menjelaskan, itu bukan kata-kata mutiara. Tapi itu petikan lagu. Katro. Jangan ikut campur ya. Jangan mentang-mentang lo udah jadi pegawai di sini, udah pakai seragam lo jadi seenak ikut campur. Tetapi Mbak. Terus jangan mentang-mentang lo dibutuhin sama Bita. Heh, kok lo bawa-bawa gue sih? Kalau emang lo nggak mau nemuin Mas Yogi, ya udah gue yang jalan. Emang ya kantor ini tuh nggak jalan kalau nggak ada gue. Hai Bita, apa kabar? Hai Bita, apa kabar? Cakep, latihan lagi. A I U E O, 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 A I U E O. Mas tuh lucu banget sih, kayak anak PAUD lagi belajar baca. Apaan sih bengkoang? Ganggu aja. Lo ngapain sih? Ati tuh kesini mau ngasih kabar tentang Babita sama Mbak Marsha. Tadi Ati ngeliat mereka tuh lagi berantem. Bulat. Ih, bukan. Ya udah kalau nggak percaya ikut Ati. Tar dulu. Enak aja. Dengerin kata gue ya. Kalau lu sampai ngeliat si Bita sama Marsha berantem, latihan lu yang sekarang ini bakal gagal. Lu mau? Nggak mau. Ya udah, latihan aja ya. Ya. Biar gue ngeliat. Oke? Udah ayo cepetan ikut Ati keburu selesai. Ayo cepetan, cepetan. Jadi dia pergi ya? Tadi gue nggak boleh. Ya udah gue latihan dulu. A I U E O, A I U E O. Saya cuma mau ngomong. Ya kan sekarang kamu lagi ngomong. Itu baru pembukaannya aja. Belum intinya. Ya udah intinya apa? Sebelumnya saya minta maaf. Bukannya saya mau ikut campur. Tapi kan Mbak Bita sama Mbak Marsha udah lama sama-sama mendirikan cewekhelik.com. Jadi sebaiknya kalau ada masalah jangan sampai besar gitu Mbak. Iya, kalau bisa Mbak Bita sama Mbak Marsha kompak aja. Kalau Mbak Bita sama Mbak Marsha pecah, nasib kita gimana? Ya kita harus lihat dong, biar percaya. Mahal nih, katanya berantem. Kalian ngapain kesini, hah? Enggak, jadi kan yang bener mana sih? Mbak Bita. Ya udah, kalau gitu lanjut lagi deh. Mbak Beri sih, Mas. Gimana sih? Ada apaan? Gue ikut ke Mas Yogi ya. Ada angin apaan lu? Aduh, Sya, udah deh, jangan mulai lagi. Tungguin gue. Emangnya nggak apa-apa, bos ikut anak buah? Sya, demi kepentingan cewekholik.com, kita harus kompak. Tungguin gue. Gitu dah. Sekarang saya lagi benar-benar galau ini. Kemarin dicuekin sama Neng Nita. Kalau sebelum kemarin? Sama. Selamat siang Mbak Bita. Pulang ya? Oh, kalau gitu bukan pulang ya. Aduh. Ada apa Mas Devi? Ah, enggak Mbak. Nggak ada apa-apa ini. Biasa ini agak kegeser dikit tadi. Oh. Kenapa tiba-tiba berubah pikiran? Nggak tiba-tiba juga sih. Tadi kalau nolak mentah-mentah ajakan gue. Tadi ada yang nasehatin gue soal kita bisa makin kompak gitu. Siapa? Devi? Devi yang enggak lah, nggak mungkin banget gue dengerin dia. Buset, mobil gue bukan angkot kali. Sorry. Maaf Bu, untuk tas yoga-yoginya stoknya lagi kosong. Kalau Ibu mau, Ibu tinggalin nomor telepon sama email. Nanti kita hubungin lagi. Makasih Bu. Maaf Mbak, permisi. Kalau boleh saya... Hah?